Fyrirverandi starfsmenn DVF er í hópi þeirra sem hafa tengt Eggert við framámenn í framsóknarflokknum. Að ég sé framsóknarmaður, ég segi bara Sigmundur Davíð, ef það er rangt hjá mér, þá skalt þú bara koma og segja sig að ljúga, en ég er ekki framsóknarmaður. Well, I'm not a crook.